Hai guys, hai teman-temanku semua, salam dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan di bawah lindungan yang maha berkuasa ya. Di tema readingan kali ini saya akan membahaskan sesuatu yang rileks dan ringan, iaitu kamu yang sering melekat di benaknya dia. Kenapakah kamu bukan yang lain? Teman-teman, di topik readingan kali ini kita akan cuba mengupas siapakah dia, seseorang yang sering ada kamu di pikirannya terus. Persoalannya, mengapakah kamu yang sering hadir di benaknya dia dan bukan yang lain? Apakah yang sedang dia pikirkan tentang kamu dan mengapakah begitu sukar bagi dirinya untuk menepis kamu dari pikirannya? Okey, kita teruskan saja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, kita akan mulakan dengan mengecek dahulu siapakah dia, seseorang yang sering menghadirkan kamu di pikirannya. Selalunya teman-teman, pasti kamu akan bertanya ya, mengapakah orang ini sering melekat di fikiran kamu? Tetapi di tema readingan hari ini, kita akan cuba mengupas ya, mengapakah kamu sering melekat di benaknya dia? Nah, siapakah orang ini yang sepertinya gagal ya, mengeluarkan kamu daripada fikirannya? Walaupun mungkin dia cuba menepis kamu ataupun memfokuskan kepada perkara yang lain, tetapi sering-seringan yang hadir adalah diri kamu. Nah, kita akan lihat siapakah orang ini yang sering ada kamu di fikirannya. Kita cuba lihat bagaimanakah energi dia saat ini. Wow, power. Teman-teman, orang ini mempunyai kepercayaan diri yang baik. Dia tidak mudah ya mengubah caranya untuk orang lain. Seseorang yang berwibawa, menjaga imej, menjaga harga diri. Saya merasakan dia mempunyai prinsip-prinsip yang tertentu dan ada kalanya orang ini mampu berubah sepantas kilat. Saya merasakan dia orang yang berani ya dari segi aksinya. Saya juga merasakan dia adalah orang yang agak jujur ketika dia ingin menyampaikan pendapatnya. Dia tidak akan berbelah bagi ketika dia merasakan dia menyampaikan sesuatu yang benar. Saya juga merasakan ya, ada sedikit energi yang menunjukkan beberapa di antara dia sangat suka kan ketika waktu hujan. Nah, saya tidak tahu ya mengapa saya menarik energi seperti itu. Mungkin daripada berlandaskan gambar ini. Tetapi yang pasti orang ini mempunyai self-confident, kepercayaan diri yang kuat. Saya menangkap energi seseorang yang agak dominan. Tidak kiralah sama ada dia seorang wanita atau seorang lelaki. Kita akan lihat lagi ya. Orang ini teman-teman ya, beberapa di antara dia, keberadaannya mungkin agak jauh dari kamu. Di sini saya tidak pasti sama ada dia pasangan sah kamu, orang baru, orang lama, tetapi ada beberapa di antara dia yang berada agak jauh ya dari segi jarak dengan kamu. Mungkin di luar negara, di luar pulau, di luar kota, tetapi tidak jauh dari segi perasaannya. Saya menangkap energi yang seperti itu. Nah, di sini ada release. Beberapa di antara dia teman-teman ya, sepertinya sudah memasrahkan ya hubungan ini. Disebabkan apa? Disebab dia merasakan kamu sudah pun memasrahkan hubungan ini, kamu sudah pun mengikhlaskan hubungan ini. Tetapi apa yang gagal kamu dan dia rasakan adalah ada koneksi seperti ikatan karma di antara kamu dengan dia. Pokok ini sentiasa bertumbuh. Walaupun mungkinnya melalui musim gugur, musim luruh, autumn ya, daunnya semakin kering, tetapi akarnya semakin mendalam. Walaupun ya dihadapkan dengan pelbagai musim, musim hujan, musim sejuk, musim gugur dan sebagainya. Pokok ini sentiasa bertumbuh. Saya merasakan kalian ditemukan bukan secara kebetulan, tetapi sudah ditakdirkan. Ada koneksi spiritual, seperti ikatan karma di antara kamu dengan orang ini. Ditakdirkan ya, untuk bertemu di kehidupan ini. Ada ikatan yang sangat mendalam, walaupun mungkin kamu dengan dia sedang memasrahkan hubungan ini. Tidak kiralah ya,
sama ada salah satu daripada pihak kamu atau dia yang memasrahkan hubungan ini, tetapi akar-akar dari pokok ini sentiasa bertumbuh. Kita akan lihat lagi. Ini menunjukkan dengan jelas ya, walaupun ada kilat, tanda ya, ada hujan, musim gugur, tetapi perasaan ini tetap berjalan. Daripada gambar-gambar ini sahaja teman-teman, datanglah segala cabaran dan halangan. Kamu sering melekat di benaknya dia. Community. Teman-teman, saya merasakan kamu dengan orang ini ya, bertemu di tempat yang terbuka. Di tempat yang seperti public area. Mungkin kamu dengan dia satu community ya, satu komunitas. Dan saya merasakan ya, sering ada di jiwa masing-masing ya, yang memikirkan satu sama lain. Kamu dengan dia sering memberikan ruang untuk memikirkan satu sama lain. Walaupun tidak kira lah ya, dalam kesibukan kamu, kesibukan dia, masih memikirkan sebuah pertemuan atau memikirkan kembali kepada sebuah pertemuan itu. Saya merasakan mungkin kamu mengenali keluarga dia mengenali kawan-kawan kamu, ataupun sebaliknya, satu komunitas. Tidak kiralah sesibuk mana, sepertinya masih ada ruang ya, ketika bersendirian di keheningan kamu, di keheningan dia akan memikirkan kamu. Orang ini cenderung ya menjauhkan dirinya daripada orang ramai, pergi ke sebuah tempat yang mungkin tidak banyak orang. Mungkin orang ini suka hiking ya, suka berpetualangan, pergi ke tempat-tempat yang indah, tempat-tempat yang terbuka, mungkin di hutan belantara, di sebuah pulau yang tidak banyak dikunjungi orang, seperti itu ya, mencari ketenangan jiwanya agar dia dapat menjernihkan ya segala sesuatu di fikirannya. Ketika dia berseorangan diri teman-teman, ditemani oleh kupu-kupu ini ya, cahaya matahari yang indah, ditemani oleh tiupan bayu yang indah ya, dia akan memikirkan kamu. Perasaan ini semakin hari semakin mendalam. Seseorang yang sangat pencinta alam. Kita akan tarik lagi ya, energy C dia. Voyage. Dengan jelas memperlihatkan ya, mungkin beberapa di antara kamu ya berhubungan jarak jauh, dan hubungan ini sepertinya sebuah pelayaran, masih dalam proses. Nah, di akhir proses ini tidak ada seseorang pun yang mengetahui ya. Nah, walaupun saya seorang tarot reader, ketika ini masih berproses, masih merupakan sebuah perjalanan. Saya sepertinya gagal memberitahu kalian ya, bagaimanakah ke depannya nanti? Apakah keputusan ataupun bagaimanakah pengakhiran hubungan ini? Kerana ini merupakan sebuah proses teman-teman. Perasaan ini masih berjalan, hubungan ini masih berproses dan seperti bergerak secara perlahan tetapi pasti. Saya merasakan orang ini ya, ada satu istilah yang saya terlupa teman-teman ya. Deep water, no. Steady water run deep, something like that ya. Walaupun air itu perlahan ya, tetapi berjalan dengan begitu dalam dan pasti. Nah, kamu mungkin boleh membetulkan ya istilah saya tadi kerana saya terlupa ya. Saya merasakan still water run deep ya, seperti walaupun dalam ketenangan air itu tidak memberikan kamu sebarang reaksi ya. Air yang tenang tidak memberikan kita sebarang reaksi. Maka ketika melihatkan air yang tenang, jangan disangka tidak ada buaya. Air yang tenang itu teman-teman ya, sebenarnya banyak menceritakan. Cuma kita tidak dapat melihatkan reaksi daripada air yang tenang itu. Nah, begitulah jiwa orang ini. Tenang, sabar, damai. Seperti begitu pasif, dingin terhadap kamu. Tetapi it runs really deep. Perasaan yang begitu dalam untuk kamu. Orang ini memendam rasa, memendam segala sesuatu. Kamu akan sukar ya untuk melihat ketika dia gembira, ketika dia susah hati, ketika dia sedang merenung. Dia tidak memperlihatkan ini kepada kamu. Dia lebih suka mengandalkan dirinya sendiri dan tidak mahu membebankan orang lain. Beberapa di antara kamu ini merupakan voyage, perjalanan. Nah, mungkin ada juga beberapa ya yang sudah say goodbye. Tetapi apakah benar-benar goodbye? Nah, ini saya tidak dapat berikan ya jawapannya. Kerana ini semua masihlah sebuah perjalanan. Perjalanan yang tidak pasti. Bagaimanakah penghujungnya nanti? Satu proses yang panjang, memerlukan kedamaian, memerlukan keseimbangan,
memerlukan kesabaran kamu. Nah, jikalau kamu kurang sabaran, teman-teman, this is over. Kerana sudah ada yang berpasrah. Kita akan cuba tarik energinya lagi ya. Mungkin ya, menurut beberapa di antara kamu, peluang itu sudah tidak lagi diberikan ya. Tidak mahu memberi peluang kedua, tidak mahu melanjutkan. Tetapi kadang-kala teman-teman ya, sesuatu yang kita rancang tidak semestinya ya sesuatu yang dikehendaki oleh alam semesta untuk kita. Maka kita harus mengikuti prosesnya. Happiness. Wow, ada 2 gambar dolphin di sini ya. Saya merasakan orang ini sangat fun to be with. Seorang yang berjiwa keanak-anakan. Ada kalanya dia bergurau dengan kamu ketika kamu serius. Ini menjengkelkan kamu. Kerana dia ada sifat keanak-anakan ya. Sifat seru yang having fun. Ketika kamu berserius, dia pula bergurau senda, bergurau canda, memberikan kamu impresi seperti seorang anak-anak kecil. Tetapi sebenarnya dalam diamnya dia memerhatikan kamu. Dia tahu kamu inginkan kepastian. Dia tahu kamu inginkan keseriusannya. Orang ini orangnya bijak, teman-teman. Dolphin ini ya, ikan lumba-lumba ini, sebenarnya agak very intelligent creature, teman-teman ya. Mereka ini bijaksana, mampu berkomunikasi dengan manusia dengan baik, tetapi sangat suka seru, sikap having fun. Nah, begitulah sikap orang ini ya. Tetapi perasaan yang dia miliki untuk kamu dalam. Orang ini pintar, teman-teman ya. Pintar dapat menangkap emosi kamu, walaupun mungkin ya dia memberikan kamu impresi seperti dia sedang bermain-main. Bottom of the deck. Orang ini jarang tidur malam, mungkin tidur sangat lewat di waktu malam ataupun di awal pagi. Mempunyai pengetahuan yang luas, sangat menyukai kebebasan. Tidak suka dikekang, tidak suka diatur ya. Dia suka mengatur kamu, tetapi tidak sebaliknya. Dia lebih suka mengatur kamu kerana dia mempunyai dominasi ya, sikap yang very dominant, a masculine energy. Tetapi dia tidak suka diatur. Dia lebih suka mengatur hubungan ini dan tidak suka kamu yang mengatur hubungan ini. Everything is up to her, is up to him, bukan terpulang kepada kamu. Nah, begitu energi orang ini ya. Mungkin 1 atau 2 kad yang dapat kamu kaitkan dengan energi seseorang, mungkin tidak semua. Tetapi yang pasti teman-teman ya, orang ini mempunyai pemikiran yang sangat dalam mengenai kamu. Dia sering menganalisa mengenai kamu, mempelajari kamu. Maka ketika dia melakukan ini, kamu sering-seringan melekat di benaknya si dia. Agak sukar untuk dia melepaskan kamu kerana orang ini banyak mempelajari daripada kamu. Dia juga merasakan kamu sangat matching si dia. Ketika dia seorang yang bijaksana, kamu juga tidak ada kurangnya. Kamu juga merupakan seorang yang sangat pintar, banyak memberikan dia pendidikannya, sesuatu yang berilmu pengetahuan. Kamu sharing knowledge dengan orang ini. Maka dia banyak mempelajari mungkin perkataan-perkataan yang baru dan juga ilmu-ilmu yang baru dari kamu. Teman-teman, orang ini sangat suka berkomunikasi dengan kamu. Nah, mungkin beberapa di antara kamu ini ya, hubungan sebatas di media sosial, tidak pernah bertemu, atau jikalau bertemu, dibanyakkan dengan berkomunikasi. Sering berkomunikasi. Dia akan meluangkan waktu yang banyak, keep chatting and chatting with you. Itu energi yang saya tangkap ya, dari orang ini. Seseorang yang sangat bijak. Mungkin dia kurang berbicara dengan orang lain, tetapi ketika dengan kamu, wah, it's a magical moment ya. Dia merasakan kamu orang yang tepat untuk dia curhat. Maka ketika dia agak diam dengan orang lain, dengan kamu dia akan berceloteh ya, akan banyak ceritanya. Nah, begitu ya, seseorang yang sangat nyaman dengan kamu. Baik teman-teman, kita akan go to stage 2. Kita akan cuba melihatkan apakah yang sedang dia rasakan ke kamu detik ini. Just for fun teman-teman ya. Kita santai saja hari ini. Kita cuba tarik 1 kad daripada pihak dia ke kamu. Apakah yang sedang dia rasakan ke kamu detik ini? Kemudiannya saya akan tarik 1 kad lagi. Apakah yang sedang kamu rasakan ke dia detik ini? Kita mulakan dengan dia dahulu. Apakah yang sedang dia rasakan ke kamu saat ini ketika kamu mendengarkan readingan ini? Apakah yang sedang dia feel, yang sedang dia rasakan ke kamu detik ini?
hammer, sabotage. Entah mengapa ya, kad seperti ini sering hadir dalam pembacaan saya. Sabotage, rebuild, persistent, working on it, repairing. Ada sesuatu yang berlaku di hubungan kalian yang dia rasakan it's lacking dari pihak dia. Sesuatu yang kurang daripada presentasi ataupun performance orang ini. Dia merasakan dia tidak banyak beraksi, tidak memenuhi permintaan kamu, tidak memenuhi kepuasan kamu. Maka dia merasakan dia perlu memperbaiki, perlu banyakkan usaha, perlu banyakkan aksi, dan dia cuba memperbaiki. Masalahnya orang ini, teman-temannya, ada sedikit dingin dan kaku dari pihak si dia. Dia tidak tahu bagaimana untuk memulakan langkah yang tepat untuk memperbaiki hubungan ini. Begini teman-teman, cara mudah untuk menerangkan ini ya. Seseorang yang cuba memujuk kamu tetapi tidak tahu cara memujuknya. Nah, pasti ya, kamu pernah banyak pengalaman mengenali lawan jenis ya. Bermacam-macam orang teman-teman. Ada yang pandai pujuk, ada yang tidak pandai pujuk. Nah, orang ini jatuh dalam kategori yang sangat ingin memujuk tetapi tidak pandai pujuk. Hammer menunjukkan apa teman-teman? Dia sering mengulangi kesilapan yang sama, menimbulkan kekecewaan di hati kamu, menimbulkan salah faham di hati kamu, walaupun salah faham itu kecil, kerana dia tidak tahu bertindak bersesuaian dengan harapan kamu. Nah, dari sisi yang lain, saya melihatkan hammer ini seperti perasaan seseorang yang mensabotaje perasaannya sendiri. Dia mencintai kamu, menyukai kamu, tetapi ada perasaan keraguan, takut, dan mungkin kerana dia terlalu menjaga harga dirinya, menjaga pride-nya, egonya, tidak berani mengungkapkan perasaan sebenar. Kad ini sering keluar ya, sama ada kad kecil ataupun kad besar, sering tertarik hammer ini ya, berulang kali dalam pembacaan saya. Maka maafkan saya terpaksa mengulangi ini. Nah teman-teman, dia cuba sedaya upaya saat ini untuk memujuk hati kamu, memperbaiki hubungan, dan dia seperti agak persisten ya. Dia tidak mahu kehilangan kamu. Maka dia akan cuba memperbaiki, walaupun cara-cara memujuk ini agak silly ya, kelihatan bodoh, kelihatan seperti anak-anak kecil, tetapi dia tetap akan berusaha memujuk hati kamu kembali. Working on it, repairing. Pada waktu yang sama, dia seperti harap-harap cemas menjaga hatinya, safeguard ya. Walaupun dia cintakan kamu, tetapi agak malu untuk menunjukkan sisi itu. Nah, kita cuba lihat pula, bagaimanakah pula pihak kamu ke dia? Apakah yang sedang kamu rasakan ke dia detik ini? Bagaimana pula dari pihak kamu ya ke dia detik ini? Apa yang sedang kamu rasakan untuk si dia? Healthy choices, self-love, self-care, being happier, love and life. Wow. Beberapa di antara kamu, baik seorang lelaki atau wanita yang menonton, kamu lebih memfokuskan kepada diri kamu. Kini kamu seperti sudah pandai bijak memilih. Jangan terlalu memprioritasikan dia sepanjang hidup kamu, tetapi kamu sudah bijak memilih memfokuskan energi kepada diri kamu, memperbaiki kondisi hidup kamu, memperbaiki kedudukan kamu, memperbaiki penampilan kamu agar orang lain merasa yakin dan kamu juga merasa lebih yakin akan presentasi kamu dengan diri kamu, dengan memperbaiki kecantikan, ketampanan, healthy choices. Beberapa di antara kamu juga seperti cuba merubah ya pola makan kamu, seperti mungkin berdiet ya, memakan makanan-makanan yang sihat seperti membanyakkan sayur-sayuran, minum air putih ya, banyak makan buah-buahan, mengurangkan makanan-makanan yang berlemak, berminyak, yang bergoreng ya. Kamu cuba memakan makanan yang sihat, mungkin banyak berolahraga, cuba menggunakan perkataan-perkataan yang baik. Bagi kamu yang mungkin sering marah-marahan ya, mungkin kadang-kadang tu seperti sikap saya ya, kadang-kadang akan menggunakan perkataan-perkataan yang menjengkelkan. Kamu cuba eliminate, cuba mengurangkan atau menyingkirkan ya segala sesuatu habit yang tidak baik dari hidup kamu. Dan kamu memfokuskan kepada kerjaya, cuba mendapatkan penghasilan yang lebih, mungkin ya bekerja 2 pekerjaan dalam sehari, mungkin mendapat hobi yang baru, menceburi hobi yang baru, dan memperbaiki segala sesuatu. Ketika kamu sibuk dengan self-love, self-care, being happier,
with your love and your life, kamu kurang memfokuskan kepada isu C dia. Nah, ketika kamu kurang memfokuskan isu C dia, ini sudah menerangkan teman-teman soalan saya yang selanjutnya. Mengapakah kamu bukan orang lain yang sering hadir di benaknya dia? Nah, dia boleh saja memilih lawan jenis yang lain untuk memikirkan cewek-cewek atau cowok yang lain. Tetapi kenapa kamu? Kerana kamu sudah kurang memikirkan dia. Kerana di sini kamu sibuk dengan healthy choices, self-love, self-care. Kamu lebih menjaga diri kamu ketimbang menjaga dia. Mungkin sebelum ini kamu lebih memfokuskan dia, membelikan dia barang-barang yang mahal, walaupun kamu mungkin tidak begitu banyak uang. Ataupun kamu memprioritasikan makan minumnya sehingga makan minum kamu tidak terjaga. Kini kamu memprioritasikan diri kamu. Kamu semakin bijak, menghargai diri kamu, menyayangi diri kamu lebih daripada orang lain. Nah, ketika kamu melakukan ini, teman-teman, ada perubahan yang berlaku di hidup kamu. Kamu kurang memikirkan orang ini. Maka ketika kamu kurang memikirkan orang ini, ketika dia mungkin memikirkan cowok-cowok atau cewek yang lain, yang tertarik itu energi kamu. Kerana law of attraction will apply when you pull yourself back. Ketika kamu step back, tidak lagi mengejar, maka law of attraction itu akan cenderung menarik energi kamu. Nah, ini sudah menerangkannya. Sebelum saya ingin membuka kad bertanyakan mengapakah kamu yang hadir dan melekat di benaknya dia. Saya ingin bertanyakan to the next level nanti. Apakah faktor-faktor yang menyumbang ke arah ini? Tetapi sepertinya kad ini sudah menerangkan. Ketika kamu memfokuskan diri kamu, menyayangi diri kamu dengan lebih, menghargai diri kamu yang sebelum ini kamu tidak hargai. Kamu sebenarnya memperlekehkan diri kamu, tidak yakin akan kemampuan diri kamu sendiri. Nah, kini alam semesta membantu untuk kamu meyakini diri kamu, menghargai diri kamu. Look at your self-value, your self-worth. Ketika kamu menyedari ini, teman-teman, magical moment happen. Nah, kini kamu melekat di benaknya. Not the other way around Seperti tema sebelum ini, mengapakah dia sering melekat di benak kamu? Tetapi ketika mendengarkan intuisi saya saya come up with this tema. Merasakan mengapakah kamu pula yang melekat di benak dia akhir-akhir ini? Kamu sering-seringan tertanya, kenapakah? Kenapa saya sering memikirkan dia? Jarang kamu terfikir mengapa kamu yang sering melekat di benaknya dia. Maka saya ke tema readingan hari ini. Cut down, cutting out separation, stop the pattern, silent treatment. Nah, di sini teman-teman sangat sinkron dengan kad-kad yang terbuka ini. Sementara dia adalah seseorang yang mensabotaj dirinya, cuba menafi atau menyangkal perasaan yang dia miliki untuk kamu. Kenapa? Mungkin kerana terlalu sayang, terlalu cinta, tetapi sedar tidak dapat memiliki hubungan yang tidak memungkinkan. Cut down, cuba separate, cuba memasrahkan hubungan ini. Cutting down memutuskan hubungan ini. Ketika berlakunya perpisahan ini, teman-teman separation, stop the pattern, silent treatment. Semakin ada keinginan untuk mewujudkan kembali sebuah pertemuan. Ingin menghentikan pattern yang seperti ini, berpisah. Ingin menghentikan silent treatment ini. Kerana mendiamkan satu sama lain sepertinya. Ketika mendiamkan satu sama lain, orang ini belajar menghargai kamu. Ketika kamu mendiamkan dia, dia belajar melihatkan kepada self-value kamu. Mulai menghargai siapakah kamu. Seseorang yang dia sia-siakan. Ketika kamu banyak memberikan perhatian, tidak diperhatikan. Ketika kamu mulai mundur, mendiamkan, silent treatment, memblokir, separation, mungkin juga berpisah, tidak ada pertemuan. Ini membuatkan dia mulai memikirkan kamu. Law of attraction. Kamu tahu teman-teman, cutting down, chopping wood ini, separation ini, stop the pattern, benar-benar is killing her, it's killing him. Perasaan ini membunuh dia, tetapi dia tidak mahu menunjukkan ini kepada kamu. Baik dia seorang wanita atau lelaki, sangat ego orangnya, orang yang menjaga harga diri. Maka ketika dia susah hati merasa kehilangan kamu, dia tidak mahu menunjukkan ini kepada kamu. Apa yang mampu dia lakukan? Sering-seringan menghadirkan kamu di benaknya dia. Dua ekor ikan lumba-lumba ini seperti menunjukkan seiringnya lompat bersama. This is you and her, this is you and him.
sering seru, having fun. Dan momen ini seperti sudah dihentikan. It's been cut down. Happiness. Seseorang yang sangat bahagia ketika bersama dengan kamu. Kebahagiaan itu terletak di tangan kamu. Ketika kamu berundur, mungkin kamu mengalah ya, tidak mahu lagi memperjuangkan dia. Apapun yang kamu lakukan, sama ada dia yang memblokir kamu atau kamu yang memblokir dia, perasaan ini it's killing him, it's killing her. It's like chopping down the wood. Teman-teman, ada kalanya ya, menjadi seorang tarot reader ini bukanlah mudah. Tidak boleh berlandaskan hanya kepada kata-kata dan gambar sahaja. Kena menarik sesuatu yang tidak ada di gambar. Kena menarik sesuatu yang tidak terlihat dengan perkataan. Nah, ini bukan sesuatu yang mudah. It's very challenging. Sangat menguras tenaga. Tetapi teman-teman, saya sangat menghargai fokus kamu ya. Kerana setiap kali kamu fokus, kamu membantu saya menarik energi ini dengan lebih tepat. And which is a very good job, you guys. Now, teman-teman, berbalik kepada soalan saya tadi yang sudah pun sedikit terjawab di atas ini ya. Saya sangat penasaran dari pihak kamu. Mengapakah kamu yang sering hadir atau melekat di benaknya dia? Apakah faktor-faktor yang menyumbang ke arah ini? Mengapa dia tidak memikirkan cewek yang seperti supermodel itu? Mengapakah dia tidak memikirkan cowok yang begitu tampan seperti Brad Pitt itu? Tetapi mengapakah kamu? Mengapakah kamu? Mengapakah kamu yang hadir di benaknya dia? Kamu lihat gambar pokok ini teman-teman ya, seperti kad dan Lenormand ya teman-teman ya. Ini menunjukkan ada ikatan spiritual, ikatan takdir. Ketika terpisah dengan kamu ya, thunder. Guru ini akan seperti, kamu tahu dalam pembacaan saya sebelum ini ya, ketika saya membuatkan pembacaan, jika kamu mengikuti ya pembacaan saya sebelum ini ya, saya agak kurang sihat sebenarnya. And guru itu thunder ya, keep hitting. Ketika saya membuat pembacaan, saya menjadi takut ya. Nah, ini seperti sebuah petanda, petunjuk ya. Ketika kamu mendiamkan orang ini ya, ada energi kerinduan yang memanggil kamu. Hati dia adalah seperti guru yang memanah ya, petir yang memanah ini dengan kuat. Ketika saya membuat pembacaan yang sebelum ini ya, saya rasa ya, jika saya tidak terlupa, petir ini sering memanah sehingga saya menjadi takut. Dia seperti menangkap energi seseorang. Baik teman-teman, kita ke soalan hari ini. Mengapakah kamu? Mengapakah bukan cewek-cewek ataupun cowok-cowok yang lain? Apakah faktor-faktor yang menyumbang ketika kamu merasakan, tidaklah kak, saya tidak mungkin hadir di fikiran dia. Saya tidak mungkin melekat di fikiran dia. Banyak lagi di fikiran si dia. Saya tidak mungkin hadir. Tidak mungkin saya orang yang dia fikirkan. Nah, teman-teman, percayalah. The least expected things are usually the things that happen. Ketika kamu tidak begitu mengekspektasi ya, kamu akan bakal hadir di fikiran dia. Kamu adalah orang yang dia pilih untuk memikir. This is when it happens. Inilah ketika sesuatu seperti ini berlaku. Percaya ataupun tidak. Saya akan buka semua kad dahulu untuk memperlihatkan faktor-faktor yang menyumbang ke arah ini. Walaupun kamu tidak mempercayainya. Pregnancy. Wow. Ini ada sedikit energi seseorang yang sedang hamil ya. Mungkin dihamilkan oleh si dia atau sebaliknya ya. Kehamilan. Wujud dia sebuah nyawa yang begitu berharga. Anugerah dari Tuhan ya. Yang seperti mengikat kasih, pengikat kasih, membuatkan dia memikirkan kamu. Mungkin benar ya ada yang sedang hamil. Atau saya lebih menangkap ya, kehamilan ini adalah sebuah penciptaan yang terhasil. Sesuatu yang terhasil dari hubungan kamu dengan dia, dari koneksi kamu dengan dia, yang membuatkan dia tertarik memikirkan kamu. Dia seperti mengharapkan sesuatu daripada kamu, atau kamu mengharapkan sesuatu daripada dia, tetapi tidak terlaksana. Seperti mungkin ada janji yang tidak ditepati, atau sesuatu yang diharapkan tidak terlaksana. Ketika energi ini tergantung seperti the hangman. Nah, ini yang membuatkan kamu mulai melekat di benaknya si dia. Atas dasar-dasar rasa bersalah, mungkin rasa berbelah bagi, apapun itu ya, mewujudkan koneksi ini. Nah, kita akan lihat lagi. Communicate, teman-teman. Compromise, forgive, and work on it. Membatasi komunikasi.
silent treatment. Teman-teman, dia sedang merindukan suara kamu. Tidak kiralah teman-teman, suara kita ini cantik, suara kita ini sedap, ke suara kita ini macam itik. It's okay. Jikalau seseorang mencintai kita, dia tetap akan merindukan walaupun suara kita ini seperti bangau. Ini bukan American Idol. Ini bukan Indonesia Got Talent, teman-teman. Ini adalah hubungan percintaan. Ini adalah tarot reading. Suara yang bagaimana sekalipun, teman-teman, bagi dia tetap merindukan suara kamu. Kamu tahu bangau, stok itu sangat suka mengeluarkan suara. Suka bersenandung tapi tidak pandai menyanyi. Saya menangkap energi ini sedikit ketika saya menjelaskan isu suara ini. Dia merindukan suara kamu. Not so much on komunikasi. Tidak kiralah apa yang perlu dibualkan. Orang ini seperti mencari perbualan yang tidak penting dengan kamu. Tak kiralah apa pun untuk dibualkan. Mungkin perbualan itu kedengaran bodoh. Seperti tak tahu nak kata apa sayang, kamu sudah makan? Mungkin itu adalah soalan yang sama kamu sudah tanyakan 5-6 kali hari itu. Kerana kamu tidak tahu apa yang untuk diperkatakan. Tetapi dia memahami soalan itu diulangi atas dasar apa? Atas dasar cinta, atas dasar sayang. Ketika seseorang itu mengulangi, teman-teman, jangan terlalu cepat membuat spekulasi. Dia ni mengulang-ulang-ulang. Seperti kanak-kanak kecil Kanak-kanak kecil dan orang-orang tua mempunyai habit yang sama, teman-teman, mengulangi. Tidak semestinya mengulangi itu sesuatu yang buruk Ada kala soalan yang sama ditanya berulang kali sehari. Kerana dia dingin, pasif, tidak tahu memulakan sebuah langkah. Yang ingin dia miliki, yang ingin dia dapatkan, mendengar suara kamu, sebuah jawapan dari kamu. Tidak kiralah soalan yang diacukan itu mungkin kedengaran bodoh, kedengaran mungkin menjengkelkan buat kamu. Dia ingin mendengar suara kamu. Pada orang ini suara kamu itu begitu indah, seperti mengubati hatinya, mengubati kerinduannya, mengubati kelukaannya. Nah, ketika kamu membatasi communication, tidak kiralah sama ada pertemuan, tidak ada pertemuan ketika kamu mungkin menggunakan video call, audio dan sebagainya. Mungkin kamu membatasi ini kerana di sini ada silent treatment, stop the pattern. Ini sangat membuatkan dia kesepian. Ketika tidak ada komunikasi, maka tidak ada pregnancy, tidak ada penghasilan dari hubungan ini. Hubungan yang tidak mampu untuk progress. When you stop a communication, maka hubungan ini tidak bergerak. Komunikasi penting bukan saja dalam pernikahan, perhubungan, everything, segala-galanya. Ketika ini dihentikan, sesuatu yang begitu penting, kamu sudah memperjelaskan dengan jelas ada sebuah batasan di antara kamu dengan dia. Ketika dia dapat berbual dengan cewek-cewek lain, dengan cowok-cowok lain, tetapi not with you. Nah, dia merindukan bangau itu. Nah, saya tidak mengatakan kamu ini bangau. Saya bergurau, teman-teman. Pada dia, bangau itu begitu indah, begitu mandiri, begitu tenang, menyukai keindahan. Kamu ini begitu indah bagi dirimu. Kamu membatasi komunikasi. Mungkin ingin memberikan dia pelajaran, Mungkin, I don't know. Mungkin ini cara kamu memberikan dia pelajaran. Percayalah, berkesan. This person is missing you like crazy. Ingin mendengar suara kamu. Walaupun mungkin soalan perbualan itu omongan yang sama, obrolan yang sama. It's okay. I just want to hear your voice. Merindukan kamu, teman-teman. Sepertinya kadang-kala kita buat tema mengapakah kamu melekat di benaknya si dia. Ada kalanya tema boleh dirancang. Pembukaan kartu-kartu tidak boleh dirancang. Yang keluar menunjukkan kesepian, yang keluar menunjukkan kerinduan, ingin mendengar suara kamu. Maka saya bacakan sahaja, teman-teman Tema boleh dirancang. Pembacaan tidak boleh dirancang. Someone else. Teman-teman, dia merasakan someone else is in the middle. Someone is trying to sabotage this. Nah, ini ada pelbagai bentuk energi. Di sini saya terpaksa mengulangi. Jikalau kamu tidak suka bahagian ini, skip video ini ke depannya. Nah, di sini sama ada kamu sudah memiliki pasangan ketika dia mengenali kamu atau dia sudah memiliki pasangan. Maka orang itu menjadi orang tengah di antara kalian.
Atau mungkin untuk kamu yang saling single, janda atau duda, dia sudah menghadirkan orang lain atau kamu sudah berkenalan dengan orang lain ketika mengenali dia. Dia menyedari ada orang lain. Nah, ketika kamu dan dia mendiamkan hubungan ini, saling menjaga jarak dan membatasi, dia merasakannya energi lainnya, kamu mungkin menghadirkan orang lain. Maka dia tidak lagi diutamakan, tidak lagi diprioritasikan oleh kamu. Ini yang mewujudkan sering memikirkan kamu di benaknya dia. Kamu kembali melekat di benaknya dia kerana dia takut kehilangan kamu. Di antara kamu dengan dia ada orang lain. Dia memikirkan teman-teman, ketika kamu membatasi komunikasi, tidak ada progres di hubungan ini. Apakah kamu kini sibuk berbual dengan orang lain, berkomunikasi dengan orang lain, menghadirkan orang lain, atau simply memprioritasikan pasangan kamu, ataupun sebaliknya? Sehingga dia tidak lagi diutamakan. Kamu tahu teman-teman, penasaran, curiosity kills the cat. Penasaran ini teman-teman, benar-benar boleh membangkitkan seseorang yang pasif. Ketika seseorang yang tertutup, tidak banyak berbual mungkin seorang yang pendiam, tidak banyak beraksi. Ketika kamu meletakkan dia di posisi penasaran, curiosity kills the cat. Dia pasti akan merespon kamu. Dia pasti akan bereaksi. Taktik ini tidak pernah gagal. Ketika kamu membuatkan dia penasaran, curiosity will kill the cat. Dia bakal mencari kamu. Dia bakal memikirkan kamu. Ini memang benar secara psikologi. Tetapi ketika kamu keep on mencurahkan perhatian, memberikan pujian, menyayangi, dia memperlekehkan kamu. Ketika kamu mulai mengenali harga diri kamu, memperbaiki diri kamu, memperbaiki kehidupan kamu, yakin bahawa alam semesta bakal membuka pintu untuk kamu, tidak lagi memfokuskan dia, dia akan datang mencari. Nah, ini penting sebagai dasarnya. Kita lihat lagi faktor yang mendukung. Water sign. Beberapa di antara kamu mungkin berdealing dengan Cancer, Scorpio, Pisces. Seseorang yang mempunyai, walaupun saya membacakan zodiac sign yang appear, sama ada ini adalah kamu ataupun dia Cancer, Scorpio, Pisces. Water sign juga menunjukkan seseorang yang kuat intuisinya. Nah, detik ini teman-teman, oleh kerana dia menggunakan intuisinya tentang kamu, maka kamu sering melekat di benaknya dia. Dia merasakan di intuisinya. Dolphin ini bermain di air teman-teman juga menunjukkan aliran air ini mempunyai energi. Jangan lupa jikalau kamu pernah mengikuti bacaan saya yang sebelum ini. Tetap ada aliran air yang terus berjalan akan mengalirkan tenaga ini. Alright? So, energi ini berjalan. Sering berjalan. Walaupun kamu yakin tidakkah, dia tidak akan memikirkan saya. Dia sudah tidak mengendahkan saya. Sayalah orang yang terakhir yang akan hadir di benaknya dia. Saya pastikan sekarang, you are wrong. Dia memikirkan kamu. Itulah impression yang ingin dia berikan kepada kamu. Sabotage. Agar kamu tidak pernah akan memikirkan dia atau terfikir yang dia akan memikirkan kamu. Itu yang ingin dia berikan dan wujudkan di minda kamu. Agar kamu yakin orang ini tidak tergila-gilakan kamu. This is where you are wrong. Water sign. Zodiak ini mungkin penting bagi kamu, langsung tidak penting bagi saya. Tetapi jikalau ini penting untuk kamu, Cancer, Scorpio, Pisces. Kerana setiap kad sebenarnya mempunyai energi. Ini merupakan energi sahaja. Energi sering berubah-ubah. Zodiak sign initial hanya merupakan sebuah bonus. Yang lebih penting, mendengarkan bacaan ini dengan hati kamu. Nah, teman-teman, beberapa di antara kamu mungkin berdealing dengan seseorang yang berzodiak Cancer, Scorpio, or Pisces, atau ini mungkin zodiak sign kamu. Ini tidak menutup kemungkinan kepada semua zodiak yang hadir. Tetapi kuat di energi ini. Seseorang yang menggunakan intuisinya. Orang ini membaca kamu, teman-teman, like a book. Dia dapat merasakan emosi kamu, apa yang sedang kamu fikirkan. Mungkin juga dia 5, 6, 7 step ahead of the game. Dia lebih ke depan dari segi pemikiran ketimbang kamu. Dia seperti dapat menjangkau, sudah membuat sebuah perhitungan.
Kemana atau apakah yang akan kamu fikirkan selepas ini? Sebelum kamu sampai ke destinasi pemikiran itu, dia sudah sampai. Begitu teman-teman ya. Wow, love spell. You've been bewitched. Teman-teman, sama ada kamu sudah being charmed dari orang ini ataupun orang ini sudah kena love spell kamu. Nah, ini secara is either literally atau mungkin ada sedikit energi ya, yang menggunakan ilmu kebatinan, atau mungkin ada beberapa di antara dia atau kamu yang menggunakan love potion ini. Love potion number 9, teman-teman ya. Ini gurau ya, teman-teman, saya bergurau. Teman-teman, love spell ini adalah dalam bahasa kita ya, seperti pengikat kasih ya, ilmu yang digunakan ya, like a love potion ya, perfume ya, yang dipakai untuk menarik orang-orang yang tertentu. Saya tidak pasti sama ada dia menggunakan ini atau kamu yang menggunakan ini, tetapi saya rasa di zaman sekarang is quite common ya, using this love potion number 9, love spell. You've been bewitched. Saya lebih merasakan kamu sudah seperti begitu charm ya dengan sikap si dia, atau dia sudah begitu terpikat dengan sikap kamu, begitu falling in love with one and another. Kamu berjaya memikat dia dengan begitu kuat, dan kamu tidak menyedari kesan yang kamu tinggalkan kepada dirinya. Dia begitu terpikat dengan kamu. Nah, tidak menutup kemungkinannya mungkin ada beberapa ya, sebahagian kecil yang benar-benar menggunakan love spell ini. Kata-kata hikmah yang disemburkan ketika bertemu, ketika berbual di handphone, ketika melihatkan gambar kamu. Sebenarnya media sosial ini tidak baik ya, menurut saya di zaman sekarang ya. Ketika melihatkan gambar kamu, mungkin dia mengungkapkan kata-kata tertentu ya. Kamu faham apa yang saya cuba sampaikan ya? Love spell. Mengungkapkan kata-kata hikmah untuk menarik kamu, atau mungkin kamu melakukan ini tanpa menyedari. Mungkin kamu melihatkan gambar dia, sayang, saya sangat merindukan kamu. Nah, ini merupakan energi. Ini yang membuatkan dia memikirkan kamu. Ketika kamu sering hadir melekat di benaknya dia. Semua ini adalah dorongannya. Mungkin ada sesuatu yang juga berkaitan dengan air ya teman-teman. Sesuatu ritual yang dilakukan berulang kali dari pihak kamu ataupun dia. Seperti dalam pembacaan saya sebelum ini ya, beberapa di antara kamu pernah berkomentar ya, pergi ke kawasan-kawasan di tepi pantai, tepi tasik, sungai, pergi memancing ya, membuat ritual dengan minuman, I don't know, apa pun itu yang dilakukan. Atau simply ya, mungkin sebelum ini kamu banyak minum petang dengan orang ini. Tiba-tiba kamu dengan dia terpisah, dia harus minum petang seorang diri. Air, teman-teman. Ini membuatkan kamu sering hadir di benaknya dia. Walaupun perkara itu ya, kelihatan atau kedengaran agak simple dan mudah, tetapi ia berhasil. Percayalah, ia berhasil. It's always that little things that make up the big things. Selalunya benda yang tidak kita perhatikan ya, perkara-perkara yang kecil-kecil itulah ya teman-teman, yang sebenarnya mewujudkan sesuatu yang solid. Perkara-perkara kecil lah ya, yang memusnahkan sesuatu yang besar. Seperti ada istilah ya, nila setitik rosak susu sebelangan. Nah, begitu juga dengan perkara-perkara kecil yang mampu menguatkan sesuatu. Hasilnya daripada sesuatu yang kecil. Saya harap kamu faham teman-teman ya. Ini penting. Pets. Teman-teman, kamu dengan dia mungkin mempunyai haiwan peliharaan, atau mungkin kamu pernah berikan seekor papi, anak anjing yang comel, mungkin pernah berikan kucing, pernah berikan arnab, mungkin ada yang berikan ular, saya bergurau. Atau kamu mungkin pernah berikan ikan ya, mungkin ada yang suka mempunyai aquarium yang kecil di rumah ya, mungkin kamu belikan dia ikan-ikan yang banyak warna yang cantik itu ya sebagai hadiah. Atau mungkin kamu berikan seekor burung ya, ketika burung itu cip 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 cip, dia akan mengingati kamu. Haiwan peliharaan. Mungkin kamu pernah memberikan dia sesuatu yang berkaitan dengan haiwan peliharaan, atau mungkin memberikan hadiah seperti sesuatu yang boleh dipeluk ya, a teddy bear, maybe a doll ya, yang boleh dipeluk ketika dia tidur. Sesuatu yang berkaitan dengan haiwan kesayangan.
sesuatu yang boleh dimanjakan ketika di keheningan kita ya, kita memerlukan sesuatu untuk dipeluk. Nah, ini mewujudkan kamu kembali di benaknya dia. Saya tidak tahu teman-teman, mungkin kamu dengan dia pernah sharing hamster, pernah sharing kucing, ya, a small dog, puppy, arnab, ya, kelinci, apa saja teman-teman. Ya, mungkin juga memberikan patung teddy bear itu sebuah pemberian yang berkaitan dengan kamu dan dia. Nah, ini ada ikatan yang mewujudkan kamu kembali di benaknya dia. Nah, perkara-perkara seperti ini mungkin kecil bagi kamu, tetapi ini membuatkan kamu sering berjalan di benaknya dia. Open up your heart, teman-teman. Bersikap terbukalah ya, dari segi minda dan hati, kerana semua ini possible. Boleh berlaku dan telah pun berlaku ya. It will help you attract more love. Ketika kamu bersikap terbuka seperti ini, segala itu mungkin ada kepastiannya, segala itu mungkin ada kemungkinannya, maka kamu akan menarik segala orang yang baik. Mungkin juga beberapa di antara kamu ketika memasrahkan hubungan ini akan berkenalan dengan lebih banyak orang ya. Mungkin ada orang baru yang hadir di dalam hidup kamu, kamu tidak pernah akan tahu. Maka bersikap terbuka. Baik teman-teman, dengan kehadiran kamu di benaknya si dia, kini saya ingin cari tahu ya, ketika kamu melekat di benaknya, thanks to sesuatu ini yang menyumbang ya, berterima kasihlah kepada semua faktor-faktor yang menyumbang ini, sehingga dia sering memikirkan kamu. Nah, ketika kamu hadir di benaknya, saya ingin mengetahui teman-teman, apakah yang dia rasakan, apakah yang dia pikirkan tentang kamu ketika kamu kembali hadir di benaknya. Kita cuba lihatkan sedikit ya. Apakah yang terhasil di benaknya? Apakah yang dia rasakan ketika kamu kembali melekat di benaknya si dia? Four of Wands. Wow, the Devil. Two of Wands. Six of Cups. Eight of Swords. The Death. Teman-teman, walaupun beberapa di antara dia ya, mungkin cuba seperti kamu ya, mendiamkan hubungan, cuba memasrahkan, mengikhlaskan ya. Dia cuba teman-teman, tetapi sepertinya agak sukar untuk dia memasuki scene yang baru. Saya lebih menangkap energi ya, seseorang yang begitu terpikat dengan kamu, begitu tergoda dengan kamu. Ketika dia cuba mengikhlaskan, dia merasakan kesukaran ini. Ada secara ikhlas dari hatinya ya, untuk mungkin melupakan kamu, move on. Tetapi dia merasakan begitu sukar untuk melupakan kamu di sini. Sebaliknya, atas dasar-dasar devil ini ya, dia seperti ingin melawan arus dan ingin mentransformasikan hubungan. Apa yang menyukarkan kondisi hubungan ini adalah kerana dia seorang yang sangat tertutup, misterius. Kerana kamu, saya boleh pastikan teman-teman ya, orang ini sudah banyak berubah, banyak perubahan yang dia lakukan. Segala sesuatu yang dia pelajari daripada kamu ini merubah dia menjadi seseorang yang lebih baik. Kamu tahu teman-teman, dari segi perasaan dia, ketika kamu hadir di benaknya si dia ya, dia kepikiran kamu terus. Ada pemikiran yang terikat dengan kamu. Dia begitu tergoda, begitu terpikat dengan kamu, merasakan sangat sukar untuk melepaskan dirinya dari kamu. Eight of Swords hadir bersebelahan dengan the Death. Orang ini mempunyai keinginan untuk meninggalkan zona nyamannya, posisi tertutupnya, posisi pasifnya, untuk keluar daripada zona nyamannya, untuk datang bertemu kamu dan mendamaikan situasi. Mungkin dia ingin datang memohon maaf, ingin datang, saya lebih menangkap seperti ingin memeluk kamu, bukan saja merindukan suara kamu, ingin memeluk kamu, ingin melihat kamu, ingin menatap wajah kamu jikalau dia merasakan dia tidak dapat menyentuh kamu. Kamu tahu teman-teman, beberapa di antara dia
sedang dalam sisi pemilihan, dihadapkan kepada dua cabang yang terpaksa memilih. Nah, kamu sesuaikan ya kondisi hubungan kamu dengan pembacaan ini. Apakah ini adalah hubungan yang melibatkan orang lain? Dia merasakan dia harus memilih, dan ini bukanlah pilihan yang mudah. Ketika pilihan ini hadir ya, bersebelahan dengan the devil, ini sangat menyukarkan dia. Maka dia memilih untuk mendamaikan situasi dengan kamu. Dia sedar teman-teman, ketika kamu hadir di benaknya, dia perlu banyak berusaha. Tetapi apa yang dia usahakan adalah fokus kepada kerjanya dengan secara berlebihan. Dia sedar dia mengecewakan kamu. Dia sedar dia tidak memprioritasikan kamu dengan harapan kamu sentiasa ada buat dirinya. Ketika kamu mundur, memberikan dia pelajaran, mendiamkan dia, apa pun yang kamu lakukan. Mungkin kamu banyak mendiamkan diri contohnya. Walaupun hubungan ini tidak putus, dia dapat merasakan perubahan ini. Dan dia mungkin sedar ya, ada sedikit energi yang terfikir ya, apakah kamu sibuk dengan pasangan kamu jikalau kamu ada pasangan? Apakah kamu sibuk dengan anak-anak, dengan keluarga, kerjaya kamu? Tetapi dia lebih menyedari yang dia harus fokus dalam memberikan hasil usaha terhadap perhubungan ini. Kerana selama ini, kamu yang berusaha berlebihan, bukan dia. Maka dia sedar, demi mewujudkan kedamaian, demi mewujudkan sebuah pertemuan yang bahagia, dia perlu mengupayakan, perlu berusaha. Ketika kamu hadir di benaknya, dia berubah teman-teman. Dia menjadi seorang yang benar-benar berubah daripada sebelum ini. Nah, ada keinginan di dalam hatinya untuk mentransformasikan hubungan ini. Mengapa? Kamu tahu teman-teman, orang ini ada sedikit kecanduan, ya, sedikit sikap misterius. Dia mungkin masih ada kecanduan akan, tidak kira lah ya, sama ada dia seorang yang kuat spiritual, orang yang beribadah, tidak tinggal sembahyangnya. Temptation is still a temptation. Dan selalunya godaan akan lebih kuat ya kepada orang yang beribadah. Mungkin dia ada kecanduan seperti dating online, melihatkan cewek-cewek, cowok-cowok online. Mungkin dia masih ada kecanduan yang seperti itu, mengenali lebih ramai lawan jenis. Tetapi entah mengapa ketika kamu hadir di fikirannya, dia seperti dengan tidak sengaja, tanpa dia sedari, berjaya menyingkirkan semua ini ke tepi. Dia lebih memfokuskan kamu. Seperti akar itu lebih mendalam ke arah kamu. Dan ini seperti mengejutkan dia. Dia bertanya dirinya sendiri, mengapa kamu? Mengapa tidak cewek-cewek lain, cowok-cowok lain? Ini adalah mudah, kerana orang ini tidak menyedari kesan-kesan yang kamu tinggalkan kepada dia. Dia sangat terkesan dengan cinta kamu, tetapi dia tidak menyedari ini, dan kamu juga tidak menyedari kesan yang kamu tinggalkan buat dia. Maka kamu yakin kamu tidak akan berada di benaknya dia. Dan kamu tidak akan yakin ya, selalunya tema readingan adalah mengapakah dia selalu melekat di benak kamu. Nah, hari ini saya terbalikkan tema ini kerana saya mendapat intuisi bahawa kamu melekat di benaknya dia. Dia memikirkan kamu. Saya merasa beberapa di antara dia yang memakai topeng secara perlahan-lahan ya, memberanikan dirinya untuk menanggalkan topeng ini. Seperti mungkin akan memberikan kamu sedikit-sedikit signal yang kamu ini penting buat hatinya, yang dia sangat menyayangi kamu. Dia akan cuba memberanikan dirinya mencari kamu. Nah, untuk long distance relationship, ada kad yang menunjukkan dia bakal mencari kamu dan mendamaikan situasi. Mungkin selama ini ya dia bertindak kasar, mungkin mengasari kamu, banyak mengeluarkan frustasi, amarahnya kepada kamu, melampiaskan ini kepada kamu. Kedepannya nanti ya, kerana masih ada keterikatan dari segi perasaan dia kepada kamu, cuma dia tidak bergerak. Dia ingin mendamaikan situasi ini. Dia ingin mentransformasikan hubungan ini. Menurut saya teman-teman, sebuah transformasi ini kita tidak pernah akan tahu penghujungnya. Masih lagi berproses. Hubungan kamu dengan dia sepertinya menurut kamu mungkin sudah berakhir ya. Tetapi kita tidak pernah akan tahu apa yang bakal berlaku ke depannya nanti, dengan siapa kamu berjodoh. Apakah semua ini akan berakhir hanya di sini? Jikalau hanya berakhir di sini, mengapakah kamu hadir dan melekat di benaknya dia? Sebagai seorang tarot reader, saya tidak berani ya untuk mengatakan ini adalah pengakhirannya, kerana ini masihlah sebuah proses yang masih mengalir. Seperti sebuah kapal yang masih berlayar. Tarikan energi yang berterusan. Di sini ada Knight of Pentacles. Ya benar teman-teman ya.
Orang ini sebenarnya teman-teman sangat mementingkan pekerjaannya dan sangat mementingkan kamu. Cuma pergerakan si dia ini sangat perlahan tetapi pasti. Maka banyak pasif, banyak yang ditunda-tundakan. Ketika ingin bertemu dengan kamu, pasti ada sesuatu yang terpaksa dibatalkan. Kerana dia memfokuskan dia mengutamakan pekerjaannya. Itu tidak bermaksud kamu tidak penting. Cuma dia lebih mengutamakan apa yang perlu diutamakan. Saya merasakan dia bakal bergerak kepada kamu. Banyak yang dia rencanakan. Dengan gabungan Knight of Pentacles and the Death ini saya merasakan orang ini mengalami kesukaran untuk melupakan kamu. Tidak begitu mudah untuk melupakan kamu. Knight of Wands, wow. 2 Knight dan juga 10 of Cups. Energi yang masih terkoneksi. Sangat menyayangi kamu. Seperti ingin mewujudkan sebuah keluarga yang bahagia dengan kamu Jikalau ini energi mantan isteri atau suami kamu dengan dia sering terkoneksi teman-teman. Maka kamu akan sentiasa hadir di benaknya dia walaupun kamu tidak yakin akan isu ini. Saya merasakan ke depannya nanti dia bakal memperjuangkan kamu secara berperingkat perlahan-lahan. Bermula dengan Knight of Pentacles dan kemudiannya dengan Knight of Wands. Perlahan kemudiannya akan pick up speed. Begitu mendatangi kamu. Berlandaskan koneksi dan sebuah kerinduan. Dia merasakan kebahagiaan penuh dengan kamu teman-teman. Pisces, Cancer, Scorpio sangat kuat dalam pembacaan hari ini dan diikuti dengan Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Taurus, Virgo. Yang paling kuat teman-teman adalah Scorpio dan Capricorn. Itu paling kuat 2 major arcana. Sesuatu yang sudah berakhir tetapi akan ditransformasikan. Kamu tahu teman-teman, ada kemelekatan di antara kamu dengan dia. Ada keterikatan di antara kamu dengan dia yang tidak memudahkan untuk kamu lepas. Tidak mudah untuk dia lepas dari kamu. Kerana walaupun dia mungkin bertemu dengan cowok lain, cewek-cewek lain, dia sering teman-teman tanpa disengajakan membuat perbandingan di antara kamu dengan orang lain. Tanpa disengajakan. Ini membuatkan energi kamu dengan dia sering terkoneksi. Baik teman-teman, saya tidak mahu memanjangkan pembacaan ini. Kita akan teruskan mungkin ada pesanan-pesanan cinta daripada si dia yang ingin dia kirimkan ke kamu melalui pembacaan hari ini, yang mungkin juga dapat menjelaskan dengan lebih jelas mengapakah kamu sering hadir dan melekat di benaknya si dia. Kita akan lihat kiriman cinta daripada si dia untuk memperjelaskan lagi mengapa kamu sering hadir dan melekat di benaknya si dia walaupun kamu tidak yakin akan isu ini. Please understand that I need space right now. Nah, ini yang membuatkan kamu tidak yakin yang kamu bakal hadir di fikiran si dia. Kerana orang ini pasif dan dingin dan ada kalanya memerlukan ruang Seperti saya sebutkan awal tadi, perjalanan hubungan cinta ini akan diatur oleh dia, bukan kamu. Ada kalanya dia cenderung menarik diri ketika dia merasakan dia perlukan ruang. Mungkin stres dengan pekerjaan kerana dia seorang yang mengutamakan pekerjaan. Ini yang membuatkan kamu merajuk, membatasi komunikasi. Nah, tanpa kamu sedari, ketika kamu membatasi komunikasi, ini membunuh perasaannya. Kita akan lihat lagi The thought of you drive me crazy. Nah, ketika kamu mendiamkan diri, memikirkan kamu ini membuatkan dia jadi gila teman-teman. Perasaannya membara, merasakan kehilangan kamu. Walaupun dia memerlukan ruang teman-teman, walaupun dia cenderung menarik diri, mendiamkan kamu, itu bukan berarti dia tidak mahu kamu. Cuma dia tidak tahu memfokuskan segala sesuatu hal itu pada waktu yang sama. Maka dia memerlukan ruang. I'm so sorry for messing everything up. You deserve so much more. Dia menyedari teman-teman, dia telah merosakkan segala-galanya dan dia menyedari kamu ini pantas dicintai dan memiliki sesuatu yang lebih indah. Maka dia perlu menghasilkan, mengupayakan usaha yang lebih. 4 of Wands tadi Nah, mungkin juga ada sedikit energi yang mengindikasikan beberapa di antara kamu berdilin dengan seseorang yang sudah berumah tangga, mempunyai pasangan, atau ini mungkin energi kamu sendiri I'm lost, I don't know what to do. Tanpa kamu dia kehilangan dan tidak tahu apa yang perlu dia lakukan. Orang ini sebenarnya memerlukan kamu, cuma terlalu gengsi untuk mengakui ini. Dia tidak mahu kelihatan lemah, dia tidak mahu kelihatan kalah di hadapan kamu Kita akan lihat lagi
Don't forget about me. Jangan lupakan saya. I haven't forgot about you. Saya tidak melupakan kamu. Nah, dengan kombinasi The Death dan juga Knight of Pentacles tadi, dia memang sukar untuk move on, apatah lagi untuk melupakan kamu. Jangan lupakan saya kerana saya tidak pernah melupakan kamu. Nah, teman-teman sudah menjelaskan ya ke tema readingan hari ini. Seseorang yang tidak akan melupakan kamu, pastilah teman-teman ya, sering menghadirkan kamu di benaknya si dia. Perbedaannya, akhir-akhir ini, kamu sering melekat di benaknya kerana kamu sudah mendiamkan dia. I don't understand what this connection really is. Ketika kamu mendiamkan dia, dia terasa akan koneksi ini. Tetapi ini membingungkan dia. Mengapakah merasakan koneksi yang begitu kuat dengan kamu, tetapi kamu mungkin mendiamkan dia? Ini membuatkan dia benar-benar confused ya, bingung akan koneksi ini. Bottom of the deck. I'm so in love with you. You are so perfect to me. Nah, ini energy devil, teman-teman. Begitu terpikat akan kamu, begitu jatuh cinta dengan kamu, sukar melupakan kamu, walaupun mungkin saat ini dia berusaha ya untuk move on. Mungkin ada yang sudah mengakhiri hubungan ini, memasrahkannya kepada takdir dan mengikhlaskannya satu sama lain. Tetapi dia merasakan sering-seringan energi kamu kembali terkoneksi di kepalanya. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada initial yang bakal hadir dalam readingan yang sudah agak panjang ini. Saya tidak akan membuka banyak initial ya, kerana saya tidak begitu menyarankannya kamu bergantung kepada zodiac sign dan initial. Jikalau ada, it's okay teman-teman. Jikalau initial tidak ada, it's also okay ya. Yang penting kamu dengarkan readingan ini. Sama ada kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang. Wah, mungkin ya beberapa di antara kamu ya akan mendapat rezeki yang lebih ya dalam waktu dekat ini ya. Kerana initial ini hampir ya spelling out rezeki di sini ya. Mungkin akan ada penghasilan rezeki yang baik ke depannya nanti buat kamu ya. Kita aminkan saja. Kerana entah mengapa ya, initial ini hampir spell out ya, mengeja ya rezeki. Baik teman-teman, huruf ataupun initial yang hadir U, J, E, K, I, T, Z, G, X, R, M. Jikalau tidak ada initial, tidak perlu risau teman-teman ya. Yang penting sama ada pembacaan ini dapat kamu rasakan di hati kamu. Itu yang lebih penting ya. Baik teman-teman, saya rasa readingan ini sudah cukup panjang. Sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.